האלט מען די גמרא דף מ ד עמוד א', למעלה עד כמה. so בערך כמעט ביי האלב פון די עמוד למעלה עד כמה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבערליך ביי די תורה ולומדיה, רבי קלמן ענגלבערג וואס האט געקויפט אין לאו מלכה היינט אויכעט, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי מאיר פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום. so די גמרא האט געברענגט די מאמר פון רב אז די חכמים האבן געגעבן א שיעור ביז ווי מען מעג שעכטן אין די ושט. לאמיר יעצט זען ביז ווי טאקע. so זאגט די גמרא למעלה עד כמה, ווי הויך ארויף פון די ושט קען מען נאך שעכטן, אמר רב נחמן עד כדי תפיסת יד, ביז בערך דריי אדער פיר fingers פון די top ביז דארטן מעג מען שעכטן. תוספות ברענגט פון די בעל הלכות גדולות אז די שיעור איז אזוי ווי קמיצת ב' אצבעות, אזוי ווי ווען מ'מאכט א pinch of salt, יא מ'לייגט צוזאמען צוויי fingers, בערך אזוי גרויס, ביז דארטן טאר מען נישט שעכטן. תוספות שרייבט צו אינטערסאנטע ווערטער, מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם, די דבריהם הם דברי קבלה, אזוי שרייבט תוספות. קומט אויס צווישן רש י און די בעל הלכות גדולות איז א humongous שיעור, רש י האט געשריבן דריי פיר fingers, און דא זאגט דער בעל הלכות גדולות like a pinch of salt, which is קוים the size of one finger. למטה, at the bottom פון די ושט עד כמה, ביז ווי קען מען שעכטן? אמר רב נחמן אמר רבה בר אבויה עד כדי שישעיר, ביז ס'וועט זיין אזוי ווי, כ'דענק נישט ווי ס'הייסט אבער inside איז דא אזוי ווי האריגע זאכן, molecules אפשר? follicles, thank you, okay, האלא, it's close enough, כ'האב געוואוסט די ווארט, I just couldn't pronounce it. follicles, אזעלכע הארעלעך וואס העלפט צו אין די digestive system to help it control, אונז האבן מיר אונזערע Boston brothers דא העלפן אונז צו מיט די proper English, על כל פנים, so ביז דארטן קען מען שעכטן, so די האריגע פלאץ איז שוין part of the stomach, און ביז אהין איז די ושט, קומט אויס מען קען שעכטן די ושט ביז די האריגע פלאץ, און פון ווי ס'הייבט זיך אן די האריגע פלאץ איז טאר מען שוין מער נישט שעכטן. פרעגט די גמרא איני, כ'וועל דיך ווייזן מען טאר גארנישט, מען טאר נישט אראפגיין אזוי טיף צו די bottom, והאמר רבינא, אמר גניבא משמיה דרב, טפח בוושט הסמוך לכרס, די לכרס, די טפח פון די ושט וואס איז close צו די stomach, זהו כרס הפנימי וואס ווערט פסול אפילו מיט א קליינטשיגע לאך, אבער אמאי, אויב דו זאגסט אז מ'מעג דארטן שעכטן די גאנצע ושט ביז די מקום וואס ס'וועט ווערן האריג, included אין דעם איז אויך די לעצטע טפח נאנט צו די stomach, נאר העכער פון דעם הייבט עס אן צו ווערן האריג, אויב אזוי כי קשחית בכרס קשחית, ער שעכט עס שוין ממש אין די stomach אליינס, אויב אזוי, ס'איז נישט אין די ושט, רב האט געזאגט אז ס'דארף רב האט געזאגט אז דאס הייסט שוין די stomach, וואלט מען נישט געמעגט דארטן שעכטן, זאגט די גמרא אימא זאג, טפח בכרס סמוך לוושט זהו כרס הפנימי, so די טפח אין די stomach וואס איז נאנט צו די ושט וואו די ושט finishes, דאס הייסט די כרס הפנימי, די rest פון די כרס נאר ווייטער הייסט די כרס החיצוני וואס ווערט פסול נאר טאמער ס'איז געווען רוב, אבער די טפח התחתון פון די ושט וואס איז ממש נאנט צו די כרס, ס'איז ממש it's part of די ושט און ממילא קען מען דארטן שעכטן אזוי ווי רבה בר אבויה האט געזאגט. ואיבעית אימא אויב וואס קען איך זאגן א צווייטע תירוץ כי קאמר רב ווען האט רב געזאגט אז די bottom טפח פון די ושט וואס איז נאנט צו די כרס הייסט די כרס הפנימי די תורא דארט רעדט מען וועגן א אקס די מסר טווי ס'איז דא מער האר דארטן ס'איז סאך א די כרס איז גרעסער און ס'ווערט stretched out אין די ושט ביז א טפח אבער ביי ביי א קליינע בהמה וואס די פלאץ פון די וואס איז האריג גייט נישט אריין די ושט at all איז די bottom טפח פון די ושט ווערט נישט considered part פון די stomach, נאר דעמאלס איז עס considered part פון די ושט. אויב אזוי, רב און רבה בר אבויה שטימען זייער גוט. די כלל איז ביי אלע בהמות קען איך שעכטן די bottom פון די ושט נאר ביז די פלאץ וואו ס'ווערט האריג. פון דארטן ווייטער הייסט עס שוין די stomach, די כרס הפנימי וואס איז נישט ראוי צו שחיטה. ביי א אקס איז די האריגע פלאץ, איז די מקום השעיר הייסט די כרס הייבט זיך שוין אן ביי די טפח התחתון פון די ושט. ביי א קלענערע בהמה די מקום השעיר הייבט זיך אן נאר נאכדעם וואס די גאנצע ושט נאך די end פון די גאנצע גאנצע ושט. אמר רב נחמן אמר שמואל, תרבץ הוושט, די upper part פון די ושט, שניטל כולו מלחי, וואס מען האט עס אראפגענומען אינגאנצן פון די באק, פון די cheek bone, כשר איז כשר צו צו מעג קען מען דארט נישט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'הייסט נישט וועגן דעם א טריפה. ותנא תינא, אונז האבן געלערנט, די תנא האט געלערנט א ברייתא פון אונזער משנה, אז, נישט אונזער משנה, דף נ ד עמוד א', אז ניטל לחי התחתון איז כשר. איז טאקע כשר, אזוי שטייט טאקע אין די משנה, even though מ'האט אראפגענומען דארטן א שטיקל פון די תרבץ הוושט וואס איז connected פון דעם איז נישט קיין פראבלעם, so זעט מען פון דעם טאמער האט מען אראפגענומען די תרבץ הוושט איז עס כשר, אזוי ווי שמואל. מתקיף לה רב פפא, רב פפא געפרעגט א קשיא, והא איכא ס'איז דא עיקר סממנים, ווען דו רייסט אראפ דארטן פון די די ושט פון די פלאץ ווי ס'איז connected צו די באק, רייסט ארויס די סימנים, אויב אזוי מ'רייסט אויס די סימנים ס'איז עיקר, ס'איז איינע פון די פינף זאכן, וויאזוי קען שמואל זאגן ס'איז כשר? זאגט די גמרא צוריק לרב פפא וואס האלט אז ניטל הוושט, ניטל די תרבץ הוושט איז פסול ווייל ער רייסט אויס סימנים, קשיא מתניתין איז א סתירה פון די משנה, ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה, ניטל לחי התחתון איז כשר, זעהן מיר אפילו א פלאץ ווי עס איז דא עיקר סממנים, זאגט די משנה עס איז נאך אלץ כשר. זאגט די גמרא בשלמא מתניתין לרב פפא לא קשיא, די קשיא איז נישט קיין קשיא פאר רב פפא פון די משנה, קען מחלק זיין צווישן די דין פון די משנה צו די דין, צווישן די דין פון רב פפא צו די דין פון שמואל, אז די צווישן די לחי און די סימנים איז א very thin layer פון פלייש. די תרביץ הוושט איז connected צו די skinny layer פון פלייש, ממילא קען איך זאגן ווי לאנג ס'נאך דא דארטן די פלייש, איז still that divider, האסטו נאכנישט אויסגעריסן קיין סימנים. די משנה רעדט זיך אז ער האט אראפגענומען די לחי התחתון און ס'איז נאך אלץ כשר, רעדט זיך ווען ס'איז נאך געווען אביסעלע פלייש דארטן ממילא פאר דעם איז עס כשר. הא דאעקירה איעקרה, דא רעדט זיך אז האסט אויסגעריסן שנעלערהייט, think about ווען די רייסט אראפ א sticker פון א ספר, יא? ווען די נעמסט אראפ די label slowly, you can get it clean, די געסט עס א רייס, גייט בלייבן דארטן residue, גייט זיכער דארטן בלייבן שטיקלעך. so הא דאיגר מאגימא מאי לאו סימנים, דא האסטו אראפגעריסן די שטיקל פלייש צו די באק פון on top פון די סימנים, ממילא האסטו זיכער צוריסן די סימנים, איז עס טרייף. מה שאין כן ווען דו טוסט עס slowly, האסט געטון מיט א רואיגקייט, עטס בלייבן כשר. אלא לשמואל וואס איז מכשיר, ווען דו נעמסט די תרביץ הוושט פון פלאץ ווי ס'איז connected מיט די פלייש, קשיא לכאורה שווער אויף רבא, אויף רב פפא, ווייל די עיקר סימנים, לכאורה וואלט מען זיך שוין געדארפט מכשיר זיין. זאגט די גמרא לא תימא, מ'זאגט נישט אז תרביץ הוושט וואס מ'האט אראפגענומען כולו איז כשר, אלא אימא זאג, מ'האט איבערגענומען רובו נאר רוב. so ווילאנג ס'איז נאך דא עפעס דארטן, דעמאלס האט שמואל געזאגט it's still okay. טאמער האסטו אראפגעריסן די גאנצע זאך, קומט אויס האסט עוקר געווען די סימנים, פאר דעם וועט עס זיין פסול, אזוי פאר דעם וועט עס זיין טרייף אזוי ווי רב פפא האט געזאגט. פרעגט די גמרא, והאמר רבה בר בר חנה אמר שמואל, סימנים שנדלדלו ברובן, מ'האט אראפגעשניטן רוב שטח, רוב פלאץ ווי ס'איז געווען connected צו די באק, איז א טרייפה. אויב אזוי וויאזוי וויל שמואל זאגן אז ער, דאס איז די זעלבע שמואל, אז ער איז מתיר די תרביץ הוושט אפילו מ'האט אראפגענומען רוב? אמר רב שישא בריה דרב אידי הא דאיקפוה לאיקפולי, וואס שמואל זאגט אז די תרביץ הוושט מ'האט אראפגענומען רוב און נאך אלץ כשר רעדט זיך, מ'האט עס אראפגענומען זייער זייער slowly פון די פלייש, ס'איז נאך געבליבן אביסל פלייש דארטן, אויב אזוי פארדעם איז עס כשר. התם דאיפרק איפרוקי, מ'האט עס געגעבן א רייס אראפ דארטן, רבה בר בר חנה, בשם שמואל רעדט זיך מ'האט עס אראפגעריסן אויף א עטליכע פלעצער like די whole thing מיט איין רייס, קומט אויס ס'דא loops, ס'דא פלעצער ווי ס'איז connected, ס'דא פלעצער ווי ס'איז נישט connected, פארדעם קען עס שוין נישט ווערן געזונט, הייסט עס שוין א טרייפה און ס'איז טרייפה. קומט אויס ס'דא דריי דינים ביי ווען מ'רייסט אויס די וויישער. מ'האט ארויסגעריסן נאר די לחי, ס'איז געבליבן דארטן די פלייש, איז יעדער איינער מודה ס'איז כשר. טאמער האט מען עס אויסגעריסן אויך די פלייש, ווענדט זיך טאמער ס'איז געווען כולו, איז עיקר סימנים, עס זיין א טרייפה. טאמער ס'איז נאר רובו, ס'איז געבליבן אביסל אויף איין פלאץ, איז עס כשר, טאמער ס'איז עטליכע פלעצער אזוי, וועט עס זיין פסול. שטאנען ווייטער די משנה, פסיקת הגרגרת, א בהמה וואס מ'האט געשניטן די קנה all the way אין די ברייטקייט איז א טרייפה. תנא האבן מיר געלערנט, כמה פסיקת הגרגרת, וויפיל דארף מען אפשניידן די גרגרת ס'זאל ווערן א טרייפה, ברובא, נאר טאמער ס'איז געווען רוב, טאמער ס'איז אבער געווען אביסל, עט עס זיין כשר. יעצט וכמה היא רובא, וויפיל עט עס זיין כשר, איז לאמיר פשוט לסבר את האוזן. סאו האבן געשמועסט די windpipe, די bunch פון rings, איז א bunch פון rings פון cartilages איינס נאכן צווייטן all the way all the way down. so לסבר את האוזן, די פלאץ וואס איז towards די front פון די האלז פון די בהמה איז דיקער ווי די פלאץ towards די back פון די throat פון די בהמה. so וואס lower down איז עס דיקער ווי די upper חלק. think about ווען מען לייגט צוזאמען די thumb מיט די פינגער לעבן דעם. יעצט די חלק פון דא פון די פלייש, לאמיר זאגן פון די חלק פון די פלייש ביז די tip איז 15 centimeters. okay? א total of 15 centimeters. די לאך פון די בייגל איז א total פון נאר 10 centimeters. okay? so מיט די פלייש פון די bottom איז עס 15, מיט די central circle איז נאר 10. יעצט אויב דו גייסט קוקן אויף רוב און דו קוקסט פון די 15, ווי גייט זיין רוב? total of 15 פון די פלייש ביי 8. so קומט אויס ס'וועט נישט זיין exactly half פון די actual circle, אפילו lower ביסטו שוין ביי רוב. ווייל האסט די פלייש ארום that you're counting into it. טאמער דו קוקסט exactly אויף די 10, די לאך פון די בייגל, דעמאלטס איז עס exactly ביי half plus איז שוין רוב. so דאס איז די שאלה, וויאזוי גייט מען קוקן אויף די פסיקת הגרגרת, וועלכע, וויאזוי גייט מען עס מעסטן? so וכמה רובה, רב אמר, רב זאגט רוב עוביה, די רוב דיקקייט פון די גרגרת וואס מען נוצט including מיט די וואנט, including די האלז פון די בהמה, קומט אויס א חומרא, ווייל איך רעכן אלע 15 centimeters, ווען עס אריינגעשניטן 8 איז שוין א רוב, עס איז שוין זיין א טרייפה. ואמרי לה, עס דא וואס זאגן רב האט געזאגט, רוב חללה, ניין, מען קוקט נאר אויף די לאך פון די בייגל, איז עס א קולא, ווילאנג מען האט נישט אריינגעשניטן 11 centimeters from the beginning, דאס הייסט 6 פון די circle אליינס, עט עס נאך אלץ זיין כשר. זאגט די גמרא, ההיא פסיקת הגרגרת אתאי לקמיה דרב, ס'איז געווען א מעשה א בהמה וואס מ'האט געשניטן דארטן די windpipe דארטן, און מ'האט עס געברענגט פאר רב צו פרעגן וואס איז די הלכה, יתיב וקא בדיק ליה ברוב עוביה, איז ער געגאנגען און האט עס גע measure ט אזוי ווי די ערשטע וועג אז מ'ציילט including מיט די פלייש. אמרי ליה רב כהנא ורב אסי לרב, האבן די צוויי תלמידים געזאגט צו רב, מה דתני רבינו, אונזער רבי האט אונז געלערנט אז מען measure ט עס ברוב חללה, איך קוק נישט אויף די וואנט פון אינדרויסן, איך קוק נאר אויף די center, אויב אזוי קען זיין ס'איז נאך אלץ כשר. שדריה לקמיה דרבה בר בר חנה האט ער געשיקט די שאלה, האט רב געשיקט די שאלה צו רבה בר בר חנה, בדקה האט עס גע measure ט, ברוב חללה, און ס'איז אויסגעקומען אז ס'איז נישט געווען רוב געשניטן, ואכשרה און ער האט עס מכשיר געווען. ער איז געווען אזוי confident אז ס'איז כשר, וזבין מינה בתליסר סטירי פשיטי בישרא. ער האט געצאלט, ער האט געקויפט 13 שטיקלעך, די value פון 13 מטבעות from די גוים, 13 הונדרעטערס, 1300 דאלער האט ער געצאלט פאר דעם. ער האט געצאלט תבנית קילן פאר די פלייש, אזוי שטארק איז ער געווען confident מיט די פלייש. פרעגט די גמרא והיכי עביד רב, וויאזוי האט רב מתיר געווען, וויאזוי האט זיך רבה בר בר חנה געפירט אז ער האט מיקל געווען, ער האט אליינס געגעסן די פלייש אויב רב וואלט געזאגט ס'איז אסור? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חכם שטימא, א תלמיד חכם האט געזאגט אז א certain פלייש איז א פראבלעם ס'איז טמא, or any שאלה, אין חברו רשאי לטהר, טאר נישט א צווייטער רב זאגן ס'איז טהור. אסור טאמער האט געזאגט אז א שטיקל פלייש איז אסור, אין חברו רשאי להתיר. אויב אזוי וויאזוי האט ער עס געמעגט עסן? זאגט גמרא שאני הכא דרב לא אסר מיתה, רב האט נישט געזאגט איך אסר די בהמה, איך זאג ס'איז נישט כשר. נאר ער האט געוואלט וויסן measure ן ווי אזוי measure ט מען עס, האט ער געפרעגט די שאלה, ווייז מיך ווי אזוי מען measure ט עס, ער האט זיך נישט געדינגען, ער האט פשוט נישט געוואוסט ווי אזוי, האט ער געשיקט צו רבה בר בר חנה די שאלה. וכיוון דאורח חכם פרעגט די גמרא, אבער איינמאל דער איז געווען דא א שאלה, מען האט געדארפט א רב זאל דאס מתיר זיין, היכי אכל מינה, וויאזוי האט רבה בר בר חנה אליינס געגעסן? והכתיב, אונז האבן שוין געהאט צוגעברענגט דער פסוק, יחזקאל האט זיך געלויבט צו בארימט צו די אייבערשטער ואומר, ער האט געזאגט, השם אהה השם אלקים, הנה נפשי לא מטמאה, יחזקאל איז דאך געווען א כהן, איך האב מיך נישט מטמא געווען, ונבילה טריפה לא אכלתי מנעורי, איך האב נישט געגעסן קיין נבילה טריפה ווען איך בין יונג ועד עתה, לא בא בפי בשר פיגול האט קיינמאל נישט געגעסן קיין פלייש וואס איז פיגול, so אויב אזוי האט ער complained פארוואס די אייבערשטער געבט אים געבן די שווערע נסיון צו עסן די שווערע שוואכע ברויט וואס איז אויסגעמישט דארטן מיט אלע שוואכע זאכן וואס מ'איז געווען אויף קוילן פון צואה, פון בלוט, פון אלע שוואכע זאכן. יעצט, מ'קען נישט נעמען פשוט פשט פון פסוק, ווייל ס'קען נישט זיין אז יחזקאל האט זיך ארויסגעהאלטן, ער האט נישט עובר געווען איסורא דאורייתא. אויב ער איז געווען א כהן טאר ער זיך נישט מטמא זיין, וואס האט ער זיך דא גרויס געהאלטן? ס'מוז זיין א אנדערע פשט. און די גמרא מסביר וואס איז די ריכטיגע וועג, וואס האט ער מחמיר געווען דא, הנה נפשי לא מטמאה מיינט ער שלא הרהרתי ביום, איך האב נישט געטראכט בייטאג פון זאכן וואס ברענגען צו לבוא לידי טומאה צו קומען לידי קרי בלילה. so פשוט וואלט מען געלערנט אז ס'איז זיכער אז מ'קען נישט לערנען פשט אז ער האט זיך נישט מטמא געווען בטומאת מת, ווייל ער איז דאך געווען א כהן, איז נישט קיין שבח אז ער האט נישט עובר געווען קיין איסורא דאורייתא וואס איז אסור פאר א כהן. now even though ס'איז אסור מן התורה מהרהר צו זיין ביום צו קומען לידי עבירה בלילה, די גמרא זאגט אין עבודה זרה, ונשמרתם מכל דבר רע, אז א מענטש וואס טראכט מיט כוונה וועגן נישט קיין איידעלע זאכן וועט צוקומען לידי עבירה, אויב אזוי איז א איסור דאורייתא, ווייל יחזקאל איז געווען busy מיט העכערע זאכן אלעמאל און ממילא דורך דעם האט ער זיך צוריק געהאלטן, ווייל די תוספות זאגט דארטן, שטייט אין די גמרא בבא בתרא קס"ד עמוד ב', ס'דא דריי זאכן וואס א מענטש קען נישט געראטעוועט ווערן פון קיין שום טאג, ס'נישט, א מענטש קען נישט אדורכגיין א טאג אן נכשל ווערן מיט די דריי זאכן, און איינע פון זיי איז הרהור עבירה, איז אויף דעם איז שוין א גרויסע חידוש, יחזקאל ער איז נישט נכשל געווארן דעם, even though סתם בני אדם אלע אנדערע מענטשן ווערן יא נכשל דערמיט. ונבילה טריפה לא אכלתי, גייט מען דארפן לערנען פשט, שלא אכלתי בשר כוסכוסים מעולם, ס'האט מען געשמועסט א שאלה וואס מ'האט געזאגט, די בהמה גייט יעצט שטארבן, ער גוסס'ט שוין almost, לאמיר עס שנעל שעכטן, אויב אזוי וועט מען נאך קענען ראטן ס'זאל זיין כשר'ע פלייש, so ער האט נישט געגעסן, ער האט נישט געגעסן קיין Russian meat, פלייש וואס מ'האט געדארפט rush ן אז ס'זאל ווערן כשר. משום ר' נתן אמרו שלא אכלתי מבהמה שלא הורמו מתנותיה וואס מ'האט נישט געגעבן די זרוע לחיים און די קבר, זעהן מיר אז מידת הפרישות איז זיך צוריקצוהאלטן פון פלייש וואס מ'האט נישט געדארפט פרעגן א רב, אויב אזוי פארוואס האט רבה בר בר חנה געגעסן פון די פלייש? זאגט גמרא הני מילי אז א ערליך איד זאל נישט עסן קיין פלייש אויב די רב האט גע'פסק'נט דערמיט, מילי דתליא בסברא, א זאך וואס איז א סברה, ס'איז נישט קיין הלכה מפורשה, נאר וואס דען ס'איז א תלוי אין א סברה, קען מען זיך טועה זיין, אבער רבה בר בר חנה וואס האט מתיר געווען די פלייש ווייל ס'איז נישט געווען רוב פון די כלל הקנה, אגמרא סומך, ער האט דאס מקבל געווען פון זיינע רבי'ס, it's a clear cut פסק, no pun intended, אויב אזוי איז נישטא וואס שייך זיין זיך טועה צו זיין אין א סברה, אזוי האט ער מקבל געווען פון זיין רבי, ווייסט ער האט זיכער גוט גע'פסק'נט, ס'איז אזוי ווי איינער פרעגט א רב, מעג מען עסן פלייש פון א הירש? זאגט דער רב יא ס'איז כשר, גייט דאס מיינען אה ס'איז פלייש וואס מ'האט געפרעגט א שאלה פון א רב? זיכער נישט, האסט פשוט נישט געוואוסט די הלכה, דער רב האט דיר געזאגט די הלכה, די זעלבע זאך, ער האט נישט געוואוסט די הלכה, רבה בר בר חנה האט מגלה געווען די הלכה. דאס האבן זיי געשמועסט אויבן אז איינמאל דער רב האט גע'פסק'נט טאר א צווייטער נישט מתיר זיין. תוספות ברענגט אז דאס איז אויך תלוי פאר וועלכע reason וויל דער צווייטער רב עס מתיר זיין, וואס איז די סברה, וואס איז די reasoning behind פארוואס דער רב וויל עס מתיר זיין. אויב ס'איז א סברה, that's a problem, ווייל ווער זאגט דיין סברה איז בעסער ווי די צווייטע סברה? בפרט איינער האט שוין גע'אסר'ט, obviously האט ער א צווייטע סברה, ווי האסטו א רעכט צו זאגן מיין סברה איז בעסער און ער זאל מיקל זיין? אבער אויב איז עס א גמרא קסבר, דאס הייסט ס'איז א דין מפורש אין שלחן ערוך, ער ווייסט ווי ער נעמט עס, איז נישט קיין פראבלעם, אויב די שלחן ערוך זאגט אז ס'איז כשר, דער רב האט נישט געוואוסט אפשר דערוועגן נישט קיין פראבלעם. לאמיר עס לסבר את האוזן, א איד גייט צו א יונגע דיין, ער ווייזט אים א אתרוג, און דער דיין זאגט אים איך זעה דא עפעס, I'm not happy with it, ס'איז נישט גוט פאר דיר, גייט ער צו א senior רב. וואס האט יארן experience, דער ווייסט, איך זע וואס דער רב האט געזען, אבער איך זאג דיר ס'איז נישט קיין פראבלעם. איך זע וואס ער זעט, איך זע די פלעק, but I'm telling you אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. דאס איז נישט פשט אז דער רב האט גע'אסר'ט, וויאזוי קען ער מיקל זיין? ניין, ער האט פשוט נישט געוואוסט די הלכות, ער האט געזען עפעס א color. ס'איז א פארווייטאגטע פרשה. די גמרא ותיפוק ליה זאל זאגן אז מ'זאל נישט עסן די פלייש אלס א צווייטע reason, משום חשודה. מענטשן גייען זאגן, אה, ווייסט פארוואס האט מתיר געווען די פלייש ווייל ער גייט דא באקומען א גוטע deal. כאילו ער באקומט שכר פאר פסק'נען לקולא פאר די butcher. תניא צום לערנען א ברייתא, דאן איז הדין א דיין וואס האט געפסק'נט הלכות איז געווען א מחלוקת דארטן אויף א פעלד אויף א טלית whatever it should be, זיכו וחייב, ער האט געזאגט איינער איז גערעכט ער האט געזאגט איינער איז חייב, אדער טמא וטיהר, ער האט געזאגט אויף א זאך אז ס'איז מותר אדער אסור, אז ס'איז טמא אדער ריין, אסור והותר, ער האט געזאגט ס'איז אסור אדער מותר, וכן העדים שהעידו אז פלוני איז שולדיג געלט פאר יענעם, כולן רשאין ליקח מעגן די וואס האבן געפסק'נט אדער די עדים מעגן קויפן פון דעם מענטש, ס'איז נישט קיין issue. אבל אמרו חכמים, הרחק מן הקיה מן הדומה לו, ס'פאסט נישט, ס'איז נישט ריכטיג, מענטשן גייען האבן rumors, stay away from it, אויב אזוי, וויאזוי האט רבה בר בר חנה געקויפט דארטן א פאר tons פון פלייש, ער האט געזאגט אז ס'איז מותר, פארוואס האט ער נישט חושש געווען אז מ'גייט אים חושש זיין, he should have stayed away, זאגט די גמרא הני מילי אז ס'איז נישט ריכטיג פאר א דיין צו קויפן וועגן חשד, איז מידי דמזבין משומא, א זאך וואס גייט according צו אזוי ווי א אתרוג סוחר, מ'גייט זאגן אה האט אים געגעבן א בעסערע deal. הכא דא ביי די פאל פון רבה בר בר חנה, איז א set price per kilo אויף פלייש, per pound פון פלייש, מסקלא מוכיח די weight וואס ער האט מ'האט עס אפגעוואויגן און די פרייז per weight איז proof אז ס'איז נישט געווען קיין discounts, אויב אזוי דארף איז נישטא קיין מקום פון חשד. כי הא דרבא, מ'וועט זעהן אז ס'מוז זיין, מ'דארף זאגן רבא, שרא טריפתא האט אמאל מתיר געווען א בהמה וואס מ'האט אים געפרעגט א שאלה אויב ס'איז טריפה, וזבין מינה בישרא און ער האט געקויפט פלייש פון די אקס. אמרה ליה בת רב חסדא, זיין פרוי איז דאך געווען רב חסדא, די טאכטער פון רב חסדא, דאס קען נישט זיין רבה, רבה איז געווען די רבי פון רבא, רבא און רבא איז געווען א איידעם ביי רב חסדא, יא ס'איז געווען די מעשה מיט צוויי, ווער איז געווען די צווייטע? רמי בר חמא דאכט זיך מיר, די טאטע רב חסדא האט געהאלטן די טאכטער אויפן שויס, ס'איז געווען דארטן צוויי תלמידים רבא מיט רמי בר חמא, very possible, I don't remember, האט זי האט זי זיך האט געפרעגט מיט וועם ווילסטו חתונה האבן, האט זי געזאגט ביידע, האט רבא זיך אנגערופן איך וויל זיין צווייט, און אזוי איז טאקע געווען אז קודם האט זי חתונה געהאט מיט די ערשטע, ער איז נפטר געווארן האט זי חתונה געהאט מיט רבא, so זעהן מיר קלאר אבער רבא, ס'מוז זיין רבא נישט רבה, האט האט די רעבעצין געזאגט אבא מיין טאטע רב חסדא שרא ביכרא האט מתיר געווען צו שעכטן צו עסן פון א בכור וואס די כהן האט געברענגט פאר אים, האט מען געטראפן א מום קבוע און די רב האט גע'פסק'נט, די טאטע רב חסדא האט געזאגט אז it's okay ס'איז א מום קבוע מען מעג עס עסן. ולא זבין מיניה בישרא אבער קויפן פון אים האט ער נישט געוואלט אלץ חשד, מ'וועט זאגן אז ער האט עס מתיר געווען וועגן די שד. חשד. אמר לה האט רבא געזאגט הני מילי ביכרא דאס איז דווקא ביי א בכור דאשומי מזדבן it's not the regular price of meat ווייל נאר א כהן קען עס עסן. אויב אזוי איז דא דארט נישט שייך חשד אז קען זיין האסט באקומען א געמאכט א גוטן deal האסט מתיר געווען ממילא האט ער דיר געגעבן א discount. אבער הכא דא מ'רעדט וועגן א בהמה פון חולין א בהמה פון חולין goes according to weight מסקלא מוכיח די weight אליינס proved אז ער האט מיר נישט געגעבן קיין special discount. מייק, וואס גייסטו מיך חושד זיין? די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טראכטן, אה, אפשר יא, משום אימצא מעלייתא that he gave me the best part פון די בהמה, די בעסטע שטיקל פלייש האט ער reserved פאר מיר, but כל יומא אימצא מעלייתא זבנא לי, איך אלס רב האבן מענטשן דרך ארץ פאר מיך anyway, מען געבט מיך די פלייש יעדן טאג די בעסטע חלק, אויב אזוי איז נישטא קיין מקום פון חשד האב איך געמעגט קויפן די פלייש. אמר רב חסדא, איזהו תלמיד חכם, ווער הייסט א תלמיד חכם, וואס איז נוגע ווער איז א תלמיד חכם, אונז ווייסט מען א תלמיד חכם, טאמער ס'דא א מציאה און ער האט נישט קיין גוטע סימן, איז דא א זאך פון תביעת עין, דער רב קען, דער תלמיד חכם קען זאגן איך דערקען אז דאס איז מיינס, און מען קען עס אים געבן כאילו ער וואלט געהאט א סימן. so ווער הייסט א תלמיד חכם? זה הרואה טריפה לעצמו, איז מכריע צו אסר'ן א ספק טריפה, און ער האט נישט, ער האט נישט קיין פראבלעם צו פסק'ן אז ס'איז מותר, even though ער איז מחמיר, even though ס'דא א צד להיתר איז ער מחמיר, so ער ווייסט אז ס'דא א היתר, ער ווייסט די הלכות, און מיט דעם אלעם איז ער מחמיר, דאס איז א תלמיד חכם. ואמר רב חסדא, איזהו שונא מתנות יחיה, די פסוק זאגט, די פסוק זאגט שונא מתנות יחיה, דער וואס האט פיינט מתנות וועט לעבן לאנג. ווער וואס מיינט דאס? זה הרואה טריפה לעצמו. so א מענטש וואס איז מחמיר אויף זיין אייגענע שטיקל פלייש, און ער זאגט איך גיי עס נישט עסן ווייל ס'דא עפעס א שאלה, איז זיכער א שונא מתנות פון א אנדערע. מה דאך ביי די אייגענע איז ער נישט מיקל, איז זיכער אז ער גייט נישט accept ן קיין זאכן פון קיין אנדערע מענטשן. דרש מר זוטרא משמיה דרב חסדא, כל מי שקורא, ער לערנט א פסוק, ושונה ער לערנט משניות, ורואה טריפה לעצמו, ושימש תלמידי חכמים, so ער לערנט פון תלמידי חכמים די דרך הלימוד, ווי אזוי צו פארענטפערן טעמי המשנה, ווי אזוי צו פארענטפערן משניות וואס זענען זיך סותר, די דרך לימוד הייסט גמרא, און דאס ווי אזוי לערנט מען זיך אויס ווי אזוי דאס צו טון, דאך שימש תלמידי חכמים. עליו הכתוב אומר יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. היות ער גליסט נישט אפילו וואס איז זיינס, איז זיכער ער איז נישט חושד, ער איז נישט חומץ צו זאכן, צו גזל'ען און גנב'נען פון אנדערע מענטשן, נאר ער עסט מיגיע כפיו פון די אייגענע זאכן. רב זידא אמר זוכה ונוחל שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא, די פסוק זאגט אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא, ס'איז דא איינער וואס איז נהנה מיגיע כפו, איז בעולם הזה גייט ער האט הנאה ווייל ער קומט נישט אן צו קיין אנדערע מענטשן, טוב לו לעולם הבא ווייל היות ער איז נהנה מיגיע כפו קומט ער נישט צו קיין גזל, גייט ער נישט באקומען קיין עונש אויף די עבירה, ווייל די מהרש"א זאגט שמעתי, איך האב געהערט, שרייבט נישט פון וועמען, די פסוק הייבט אן אשרי כל יראי ה' ההולך בדרכיו, א ירא שמים, ער וויל מחמיר זיין פאר זיך, ממילא שטייט נאר אשרי, ער גייט האבן א חלק אין עולם הבא, נאר אין עולם הבא. זאגט די פסוק ווייטער יגיע כפיך כי תאכל א תלמיד חכם גדול וואס ער איז זיך מתייגע בתורה, ממילא ווען ער האט א שאלה מוטשעט ער זיך און ער טרעפט א היתר, כי תאכל ווען דו גייסט שוין עסן די שטיקעלע פלייש, אויף דיך איז געזאגט געווארן בעולם אשריך בעולם הזה ובעולם הבא, ווייל סיי דו גייסט האבן די פלייש ווייל האסט געטראפן א היתר האסט דיך געמוטשעט, you were able to crack the code און טרעפן א היתר האסטו הנאה בעולם הזה, און plus גייסט האבן די שכר לעולם הבא אויף דיין עמלות בתורה וואס האסט דיך געמוטשעט צו טרעפן די ריכטיגע הלכה. רבי אלעזר, כי הוו משדרי ליה מבי נשיאה מידי, מ'האט אים געשיקט עפעס פון די גאווערנער'ס אפיס, so אזוי ווי ס'איז געווען די ריש גלותא אין בבל, איז געווען די בי נשיאה אין ארץ ישראל, so ווען מ'האט אים געשיקט עפעס א מתנה, לא שקל האט עס נישט גענומען. וכי הוו מזמני ליה, לא אזיל, מ'האט אים invited צו קומען עסן ביי זיי, פלעגט ער אויך נישט גיין. אמר האט רבי אלעזר געזאגט צו די נשיא, ווייסט פארוואס איך וויל נישט קומען, ווייל לא קא בעי מר דאיכי, דו ווילסט נישט איך זאל לעבן, another form of life insurance, דכתיב שטייט אין פסוק ושונא מתנות יחיה, איך וויל נישט נעמען קיין מתנות ממילא, I don't want take anything for free, איך וויל בעסער בלייבן לעבן לאנג. רבי זירא כי משדרי ליה לא שקל, רבי זירא האט געמאכט א פשרה, ווען מ'האט אים געשיקט עפעס פון די נשיא'ס הויז האט ער עס נישט גענומען, כי הוו מזמני ליה, ווען מ'האט אים איינגעלאדנט צו קומען, אזל איז ער יא געגאנגען, אמר האט ער געזאגט, פארוואס טאקע? ווייל אתיקירא הוא דמתייקרי בי, זיי באקומען כבוד, they benefit פון דעם וואס איך קום, אויב אזוי I'm not accepting anything from them, זיי accept ן פון מיר, I'm honoring them, קומט אויס עס איז נישט קיין שונא מתנות יחי, on that note א גוטע וואך, and thank you for listening even though the late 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 hour.